Mathau o Deuluoedd. Dr Cynnog Prys dwi. Dr Rhiant dwi. Teulu Cnewyllol. Dyma deulu sy'n cynnwys 2 Rhiant heterorywiol mewn perthynas rywiol. Mae gan y math hwn o deulu 1 neu fwy o blant. Mae'n cynnwys y 2 genhedlaeth o'r teulu yn byw yn yr un cartref. Mae aelodau yn byw bywyd o ddydd i ddydd yn annibynnol o'r teulu ehangach. Gall cysylltiad fodoli gyda gweddill y teulu ehangach, ond nid ydynt yn byw yn yr un cartref. Teulu Estynedig. Mae'r teulu Estynedig yn cynnwys 2 cenhedlaeth neu fwy yn byw gyda'i gilydd. Mae yna 2 fath o deulu Estynedig. Teulu Estynedig vertigol yn cynnwys mam-gu a thad-cu, taid a nain, a teulu Estynedig llorweddol sy'n cynnwys modrybedd, ewethrod, cefndryd a chyfnitherod. Teulu 1 Rhiant. Teulu gyda 1 Rhiant a phlant. Mae'r Rhiant yn dueddol o fod yn fam fel arfer, ond mae'n nifer sylweddol o ddynion hefyd. Mae yna sawl rheswm dros deuluoedd 1 Rhiant, a dyma rhai cyffredin. Mae partneriaid yn gwahanu neu'n ysgaru, marwolaeth partner, neu mae rhai pobl yn dewis byw yn sengl. Teulu Estynedig drwy Ysgariad. Dyma deuluoedd sydd wedi cael eu creu trwy gyfuno teuluoedd eraill sydd wedi rhannu. Yn aml mae hynny'n digwydd ar ôl ysgariad neu pan mae perthynas wedi dod i ben. Mae'r teulu hwn yn cynnwys plant o'r 2 briodas neu o berthnasoedd gwahanol y rhieni. Teulu Mabwysiadol. Mae'r teulu hyn yn cynnwys plant sydd wedi cael eu mabwysiadu. Nid yw'r plant yn perthyn yn enetig i'w rhieni, ei bod yn aelodau llawn o'r teulu. Teulu o'r un rhyw. Mae'r math hwn o deulu yn cynnwys cwpl o'r un rhyw yn ogystal â phlant. Gall y plant fod yn rhai sydd wedi cael eu mabwysiadu, yn rhai o berthynas blaenorol, neu yn rhai a anwyd drwy broses IVF neu dechnegau atgenhedlu amrywiol. Cenhedlaeth Frechdan. Oedolyn canol oed sydd yn byw fel teulu ac yn edrych ar ôl eu plant a'i rhieni hun ar yr un pryd. Mae'r ffaith bod rhaid i'r oedolyn edrych ar ôl y 2 genhedlaeth, yr ifanc a'r hun, yn nodwedd ganolog o'r math hwn o deulu. Teulu Nyth Gwag. Yn y math hwn o deulu, mae'r plant wedi symud allan i fyw mewn lleoliad arall am resymau amrywiol, gan adael y Rhiant neu'r rhieni yn byw yn y cartref ar eu pen eu hunain. Weithiau mae'r plant yn symud yn ôl i fyw gyda'i rhieni.